Suasana mencekam melanda desa Trimulyo, kecamatan Tegi Neneng, Kabupaten Pesawaran. Mana es? Tuh, ini hujan es, guys. Sebanyak lebih dari 100 rumah rusak akibat diterjang angin puting beliung yang disertai hujan es, mengakibatkan 4 rumah ambruk dan puluhan lainnya porak-poranda. Kejadian yang berlangsung singkat, namun dahsyat itu sempat diabadikan oleh sejumlah warga. Dalam video yang beredar, terlihat genting-genting berhamburan, atap rumah terlepas, dan bangunan rusak parah. Saksi mata di lokasi menuturkan, detik-detik mengerikan saat angin kencang menyapu permukiman, membuat warga histeris dikarenakan kejadian ini yang pertama kali, namun menimbulkan kerusakan berat. Nyoto Prayitno, Sekretaris Desa Trimulyo, menyampaikan sedikitnya 105 rumah rusak tersebar di 3 dusun, dengan 4 rumah roboh dilaporkan di Dusun Kalibungur. Kurang lebih sekitar jam 3-an, Mas. 3-an. 3 siang. Ya. Terus yang terdampak ada berapa rumah, Pak? Yang Kurang lebih hitungan sementara sekitar 105 rumah. 105 rumah. Itu termasuk kategori ringan, berat. Kategori berat, ringan, sedang. Pihak desa masih melakukan pendataan intensif dan akan segera melaporkan ke dinas terkait untuk meminta banprusa. Sementara warga bergotong royong membersihkan puing-puing dan membenahi rumah yang rusak. Yang terdampak sekitar 42. 42 kompleks ini. Itu kategori Berat, ada yang sedang, ada yang ringan. Itu yang berat kayaknya 3. Dari Pesawaran, tim Trabas TV melaporkan.